Kümtsü lau velavi, hiye Akashvani Kohima avelo ai küthü tutupshe mkuwa kelno süm küpüghü huthani. Asakte kavili achumna peani, atolshi aktsula tsapaghi pitsüni. Union Minister for Road Transport and Highways, Nitin Gadkari no Nagaland wu National Highways Project qo cheju kidekeu shilu. Director General of Police Rupin Sharma no Riyam no kochile vekeu constable lakhi akhe tukono shipungu lo süksü shinikeu khakhi tsüni ketsa pitsü. Eno Chakhesang Students Union ye NHIDCL hiyam pfütsüro lo akeu khatha süvea. Ishi sakte küpasüghi pitsüni. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari ye ighina North East lo National Highway Project qo cheju kidekeu shilu. Nagaland State lo National Highway kilometer 545 project mkutoku qholono mlakeu qo cheju kidekeu shilu. Gadkari ye Union Minister of State Ajay Tamta, Harsh Malhotra eno Nagaland Deputy CM TR Zeliang eno aphalo kijemqo sasü aküküptsa shiluva eno akümla qo kimighi penike ghututsa ani. Kighitheno state lo alaghi lo kümla qo khathalukeu vecheono kütsü kime kivi shilu eno alaghi thokha lo kuphulu nani ke ipi. Gadkari no Nagaland ye ato kilonser Narendra Modi jukutho vecheono National Highways mlalo akeu lo thuku nepa kivi shilu akeu tsa pitsü. Nagaland Director General of Police DGP Rupin Sharma no pithitsa akeu no apha ye Police Constable alakhi 235 lo süksü khakhi tsüni ke kutoani ipi eno tiye Riyam lo atsa kükügha lono tomo vekeu lakhaqo ke ipi. Sharma ye ighina aküpüghü thikhau asütsa kipemqo lau pitsükeu no Riyam lo atsa kügha akeu constable lakhi qo ye advertisement süküsü tipau pekiphe shimono shipepa akeu phulukeu vecheono akümla lakhi tipaqo xachileva ipi. Sharma no pikeu no maye küsa kukhu aye qo ye akhi tsügho dolono kishekhave nani. Constable atsa kükügha lo tomo vekeqo ye ayeza kikhi lono cheju kide penikeu akütsü Riyam momu Guwahati High Court Principal Bench launo khunjulu nani ipi. DGP no police pha ye Riyam za kütsü lo kugho kugho mu kutpo kivi tsünikeu tsa pitsani. Chakhesang Students Union CSU no aikhe do 48 ado kihi tha tsüpepa akeu tovekeu kikhilono CSU ye National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL Project Management Unit, PMU hipau hiyam pfütsüro lo akeu khatha süvea. CSU no ghilekhi 16 lo Kohima Jessami laghi lo National Highway mkutoku lo ane kine no alaghi lo shipüsa vekeqo alo mla kitheve tsüpenike khua keu shitsümokeu ghenguno hiyam khatha süvai ipi ani. CSU ye alaghi lo kümla hipau lo contract tsa keu company hipau khivelo ipi ani, eno hipau kighitheno pekithi tsüma ye contract lo akeu eno implementing agency laughi amokho benikeu ghututsa ani. Nongu no Akashvani Kohima lono asakte pitsükeu chulani. Nongu no paike keu sütsa itaghi ini lunchi aye X handles AIR News Alert, AIR Kohima, eno News on AIR app eno YouTube channel lo AIR News Kohima lono ghi inil nani. Naga People's Front NPF India lo regional party qo gholo akiniu shi akichiu shi akeu eno North East bocho lo akichiu shi akeu mqo ye ighina Central Hiyam Kohima lono 62 tsala ikhiluva. Amqo lo alakhümpiu Apong Pongner no patsa pilo aloji mqolo akükümsü kithe iqipheno kükha kutubo kivi lono mlalukeu vecheo ovekeu nguagha eno ajuküvü pükha kithe lumaye sanani ke ipi. Ponger no NPF ye Nagami jumiche ghenguno mlaighikeu kümsü chile lughi pitsükeu no 1963 ghilekhi 21 lono A. Kevichusa sakiphe qholono amqo huthu phelukeu pitsü. Eno ishi India lo regional party qo gholo Tamil Nadu DMK shelo akichiu shighi akeu lo akheküzapu ke ipi. Ponger no NPF legislators eno party lo kümlami Nagaland eno Manipur state kini lo akimi kümtsü lo panongu kümla kivi eno aküxü kütsü kümla lo akishe tsülu. Wokha Pangtong Vinit Kumar no Wokha district lo timi lüthü no ghüka kighishe lono puna keu qo lakha shivetsa. Kumar no pikeu no timi lüthü kutomo no Nagaland Money Lenders Act 2005 yeza papemo no aghogho shi ghüka puna keu shiakhani eno license ashepe kühamu ghüka puna keqo shiani, tighenguno khiu no ashepe kühamu ghüka puna aghini keno ghüka 2500 lonikeu eno akhi 6 kutolo akughu shinikeu tsa pitsani. Pangtong no ghüka mqolo ayeza ashou ikughi pemoni keghenguno hipau itheno pape xüpenike ghututsülu. Nagaland wu alemqo Fifth Note Band no Tickets to Hornbill kukuxulo tokulu shilu eno asaxu ghüka lakh 20 ithuluva. Ighina avelau RCEMPA zotsüma lono ashekhau küpüghü shilukeu lo alemqo band 10 no akukuxulo ilolu. Salt Rock, Eugene, Project Anonymous, The Prophets, Kapo, Fifth Note, Paper Sky, eno Wild Entries lono iloghikeu Featherheads, One Girl Shy, eno Hidden Identity ishi alemqo hipaqo no kuxulu. Tipau gholo akiniu saxu ithulukeu ye The Prophets no ithulu eno ghüka lakh 10 ithulu. Aküthü Project Anonymous qono ithulu eno ghüka lakh 5 ithulu. Tipau gholo ghüka saxu gholo Alebo Nhemgha jeli ghüka lakh 5 khemme pesü tokulumi lüthü qolau tsülu. Tourism Kilonser Temjen Imna Along no kukusutou shilu. Along no Nagaland pelo aye khau alegha khu musical capital shilupeni shikeu eno akha tsütsü lo Nagaland lo world class concert ale küpüghü akiqheu püghülu aghipeni shikeu jukthotsa pesü küsaje tsülu. Kilonser no 25 Hornbill tiqhetini chekeu lo aghaktsü mqo pelo inami ayeghi ayekha kütüta lono ighini shi akemiqo lau kiche kütsü kivi lono sasü tsüpeni ke khünjulu. Sümi Wrestling Association ye Nagaland Wrestling Association, NWA sasü kükha no atsala 10 qokiphe küpüghü ighina Pughoboto Town Hall lono kakhiluva. NWA lo alakhümpiu kukuphu Viketuzo Meyase no aküpüghü lo akükha ghili ye akhoto shimasa kughengu hiye apu ashu lono pekishi ighikeu ghili ke ipi, eno aghili vecheo no akütüta, aqoho kütüta kümtsü pekha tsüchekeu tsa pitsü. Meyase no Asian Belt Wrestling Championship ahuna khilo Kohima lo ilini shiakeu lo Africa lono aghakhu kini, Europe lono aghakhu kütsü eno Asia lono aghakhu 20 shou ishi igheno akükha ghili lo ilini shiakeu pitsani. Asian Belt Championship lo Naga style ghi ilini shiani eno Sümi athazükighi mqo pelo NWA Championship lo igheno kutpol penike kuksü shitsülu. Ishi saktek shakhaveghi aktsüla saitaghi pidetsüni. Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari no Nagaland wu National Highways Project qo cheju kidekeu shilu. Director General of Police Rupin Sharma no Riyam no kochile vekeu constable lakhi 975 lo süksü khakhitsüni keu tsa pitsani. Eno Chakhesang Students Union, CSU ye NHIDCL hiye pfutsuro lo akeu khatha süve. Ishi Sakithe pado.